Sí, sí, viste. Despacio, mi amor. Coge Para igual, acá nomás, para adelante. igual que el otro. Es igual que este, más. Sí, Como a este sí le queda el tubo, ¿ok? Vaya, más poner el tubo el otro. no, con que me quitara la bulla que hace. Y ya voy a ponerle más bulla. Vamos a ponerle el pinche Intec. So, aquí traemos los pinches Intex. El cuñado dice que lo lavó y ni mierda lo sacó. Dice que tiene que tapar una cosa, dice. Yo nada, también. ¿Eh? Yo la ve todo. Con este sí Le se queda ve mejor, chingón. Es el mero jodazo este, pues, para este. ¿Para mí? Sí, sí. Cabalito. Con ese sí ronca. Con ese sí te hace más bulla todavía allá atrás. Sí. Nah, ahorita lo que adelante ya se ruido. ¿Ya tiene ya? No sé. No van a... Ahora le digo que le pusiera este, le digo que fuera más duro. No hace tanto. No. No, el mío hace más ruido. Está calladito. No, no mucho ruido. Ahí le digo. ¿No escuchó el mío? No, Sí. ¿Cómo quedó? So, aquí estamos. Querían ver más videos de Honda. Aquí está este Honda Accord. Trae la pipilla, pero no se escucha muy recio. Ahí está, con eso. Se oye más allá el motor. Se oye más acá que acá. No nota muy ruido, pero... sí, se oye más allá. ¿Eh? Se oye más un poquito allá más. Automático, ¿eh? Sí.